Karibu cyane ku kibanza ca Buja City Plaza, ikibanza cahozemwo isoko rikuru rya Bujumbura, ikibanza tugiye kubakamwo projet ya Buja City Plaza. Urumva ko mwebwe mwaje mu gice ca mbere, murafise uruhara rero ubu rwo kwinjira muri promotion ya twese kugira twegeranye abashoramitahe bashobore kuza ku bwinshi, kuko uko bagwira niko turonka iyo nyungu yitwa inyongeragaciro ku mutahe. Munsi twari twiyemeje gushinga canke kugurura icesi igice ca kabiri cyo kwegeranya no kwakira imitahe ku mugambi wa Buja City Plaza, mugabo ku gice ca mbere gusa, kuri phase ya mbere gusa. Uko tuzoza turatandukira ayandi ma phases rero, ya titre yawe, wa mutahe wawe uzoza uragenda valeur, twese twibere abagwizatunga. Iyi mitahe rero mugura si imfashanyo, ni investissement yaba y'imiryango yanyu.